Zatire cóto bosór foijjonto thík gorí no failla ki goríba de híyan? Cóto bosór foijjonto zulúm ottásaror dhoriyat háñsur ódde, cóto bosór foijjonto gulamir zonjir dhúlat, zullotir síyol golat, gair koumor lati hát, thíkana sára laánoitta halotot lorfor ódde, aijjó fusár gorór ki gorá dorhar de híyan, ki goillé bála óibo, keén goittám, en hoi fusár gorór. Afsus, ó zati afsus. Dhikkar, ó zati dhikkar. Ó zati, apni takdir khud ko hi badalne hoge. Ó zati, apni takdir aap ko hi badalne hoga. Honó zati nize nizor nosib bodlar cesta no goillé, nize nizor halot bodlar meyari inkilab no goillé, nize nizor hayat bodlar munasib cesta no goillé, Allah Taala ó hé zatir halot bodlai no de, Allah Taala ó hé koumor nosib bodlai no de. Gairot sára gafel, gailla, faltu betailla zatir báiggo bodlai don, yián Allah Taalar kanunot nái. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ze zati ekzon ofor zonor háir no sa, ekzon arek zonor unnoti sóijjo no gore, ze zati nizor koumore bordac no gore, nizor zonogonore gína gore, nizor afradore nafosón gore, híte keéne, tará keéne nizor koumor háir goribo? Ze zatir kuwariya ókkolottir fókor, ohonkar, takabbur, ujub, ohomika, ze zatir hás óle hálka kissú cúzuk faile cób kissú forai féle, nizor mazi forai féle, nizor wada ahad forai féle, nimice nizor hákikot kolfiyot forai féle. Uzan bóyanok, bicakto, hótornak ek zóra boni zagói. Te ar tará keéngori zatir hál dóribo? Báire, tuáñr foraleka cíkka dhigiriye zodi tuáñre nizor zatittú dure gorí féle, hé cíkka taalim dhigiri híin loi ar laf ki? Zodi tuáñr fonnaiye, tuáñr dhigiriye zodi tuáñre zatir hotá hoitó no de, koumiyotor hotá hoitó no de, koumor cónge micito no de, koumor fúañre tákito no de, koumor addát táki koumor haz, koumiyotor haz goittó no de, tóile hé cób dhigiri, hé foraleka híin ar kiyólla? Cúdu kuwalaibolla né? Tuáñr thiañ foicá, dhon doulote zodi koumore tahzib bananor befare, koumor foriborton óre tular befare, nizor zatire unnoti gorar befare honó seror hazot zodi híin no aiyé, tóile tuáñr thiañ foicá, dhon doulot híin ar kiyólla? Ki hazolla? Tuáñr takot, kemota, tuáñr cáhos, cókti, tuáñr siyar pozicon, e cób iín zodi nizor cáb, nizor koumor honó saidor hazot no aiyé, tóile tuñí e zogotot zonmo ói, foida ói ar laf ki? Tóile tuñí e duniyat ar ki hazolla? Fora kissú foillé, foicá kissú óile, otóba honó ekkán poziconot foóñsile, honó mikkátti ekkána gorí óre uçíle, te fuçai fuçani bari zagói. Agor zoto halot obosta beggún forai féle, tattí agor hána fina ar galot no lage, agor hossur ar fosón no lage, agor hotábattar ar hoitó no sa, agor manúic zolle ar micit no fare. Domadom koum koumiyot forai féle, zat zatiyot bóli zagói, woton wotoniyot fijji féle. Ahare, afsus, maincór name omanúic, zatir name bozzati. Tar zoto iman jozba, zoto azu akankha, zoto hánda hári, zoto sukor faní, cób kissú cúdu thiañ foijjonto, siyar foijjonto, zoto dua durud, zoto himmot hángama, zoto bilaf kiyani, cób kissú ekkán fot pozicon foijjonto, honó mote ekkán aramor halot foijjonto, tar bec dóra, bail dewa, tar mukóc finda, eklas deha, hoi galor cer foijjonto otóba ranor cer foijjonto, hoi nizor foget foijjonto otóba hás bektigoto zati honó ekkúa mocru pozit foijjonto. Afsus, zatir name bozzati. Adoror báire, holizar bóinre, tuáñr ei fuçai fuçanir harone céce begairoti moron moriba, céce beizzotit moriba, tuáñr al iyal, tuáñr afon sozon, tuáñr koum zati céce zullotir dhubat moribo. Aidenti sára sorbohara, din dhormo sára dicahara, rong dhong bodlai lukaito sodde, حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو آ نہیں سکتی کاغذ کے پھولوں سے۔ Rong dhong bodlai, bodla goi. Duniyar ze kunat lukaiba luko goi, azibon Rohingya tákiba de. Ze Rohingya zati tuñí ar tuáñr harone aij jogotbacir samne, tamam duniyabacir hañse sobse jogonno, nogonno, kodor sára zati boni giyé goi. Tuñí duniyat hé zatir ek lukaiya sór boni hono ek kunat fori tákiba de. Moronor fore tuáñr nostami, gundami, bondami, takabburi, ohonkari, híngsar harone Robbul Alaminor hañse marattok dóra háiba. وقفوهم إنهم مسؤولون. Zoto falaiba falo, zoto daiba do, tuñí azibon sur, tuáñr zurriyot, tuáñr bongco, nosol suror moto lukat. No tákibo foriciti, izzot, no tákibo tarík, somman, no tákibo asar, mahiyat. Elóm fori faida ki, zodi tuáñr hé elóm loi nizor zati faida gorí no faille? Bidda cíki laf ki, zodi tuáñr biddattí nizor koumore faida di no faille? Zodi tuáñr dhigiri lowa, tuáñr doulot wala bona, bidecót zai dhoóñr poziconot foóñsa, honó dhoóñr zaga suwari fa, e somosto iíne zodi tuáñre mutakabbir, ohonkari, híngsa wala banai de, iíne zodi tuáñre barik kualaiya banai de, e somosto iíne zodi tuáñr bútore híngsa golai de, e somosto iíne zodi tuáñre tuáñr koumottún, zatittú dure sorai fele, tuáñlla to, tuáñr zatilla to e somosto iín laanot, gozob, azab, musibot, wal iyadu billah. Tuñí cék mastor boni ki laf óilo? Tuñí maldar kodor wala boni ki faida óilo? Ze hono zatir bútore elómdar, giyani wala, taifa mutafakkiha kissú óar befare Allah subhanahu wa taalar ze ircad asé, yián to nizor koum loi mici, nizor koumor fúañre bocobac gorí, nizor koumor fúañre rait din guzari, nizor koumor ahwal, obosta observe gorí, samne rakí, tarár maze taalim, tahzib, dawa, hédmotor haz goríbolla Allah subhanahu wa taalar e order asíl de, cíkkito ólor foti, elómdar ólor somporke. ولينذروا قومهم. Ó cék sáb, mastor sáb, tuáñttú zodi koum loi micíte corom lage, aib lage, tuáñttú zodi nizor koumore fedara lage, kinna lage, tuñí zodi nizor koumore bordac gorí no faro, mani loi no faro, tuñí zodi tuáñr hé koumore bebohár gorí, faida gorí, céc gorí de, te forai felo, tissue paper felai de, mane felai do, tóile tuáñr hé tafakku, hé giyan cíkka, hé sarak kuwala, hé barik kuwala, iín ki házar lar? اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.